Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wa syukrulillah. Alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu man la nabiyya ba'dah. Allahumma 'allimna ma jahilna. Allahumma 'allimna ma yanfa'una. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a. Sama-sama kita hormati pengurus Masjid Al-Ihsan, Al-Ihsan, Desa Pulau Terap. Kemudian yang sama-sama kita hormati Bapak Kepala Desa yang hadir pada malam ini, Ketua BPD, LPM beserta anggota, Kepala Dusun, Ketua RW, Ketua RT. Kita muliakan alim ulama, cerdik pandai, niniak mamak, tokoh-tokoh adat. Bapak-bapak dan ibu-ibu, rekan-rekan pemuda, remaja, serta anak-anak kami, seluruh kita yang hadir di Masjid Al-Ihsan ini dalam acara Tabligh Akbar Pekan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan acara kita ini dan kita yang hadir semoga diridai dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Pertama dan paling utama sekali, dari lubuk hati yang paling dalam, kita kembali bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dengan itulah kita bisa membalas nikmat yang Allah berikan. Kalau untuk mambaleh, mengganti, kita tak bisa, Bapak dan Ibu. Jangankan untuk mengganti nikmat Allah, menghitungnyo sajo kito tak sanggup. Mulai dari kito bangun sampai kito tidur nanti malam ini, itu nikmat yang kita terima hari ini tak terhitung. Apo lai leh semenjak awak di dalam rahim lahir ke dunia ini. Saiko sajo nikmat yang kita terima banyak. Apa yang muncul? Orang beriman akan selalu beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teruslah beramal selagi diberikan nikmat oleh Allah. Sebab nikmat itu ndak tontu di awak sampai bilo kan wak timo, Bapak Ibu. Nikmat tu dibai dek Allah Subhanahu wa Ta'ala supayo awak beramal. Pakai nikmat itu untuk manambah bekal awak. Makonyo beramal ko manjadi suatu keharusan dalam hidup. Di duniolah kesempatan awak beribadah. Kalau lah maninggal awak, ndak ado ceto lai, Bapak Ibu. Orang yang meninggal, Nabi katakan mustarih, orang yang beristirahat. Kenapa disebut mustarih? Karena dia sudah beristirahat dari dunia ini untuk beramal. Lah kalu mainnyo, Bapak dan Ibu, ndak belajar lai kalu di sekolah, istirahat. Makonyo, selalulah kito mawanti-wanti, lai juo sehat lai, lai juo ado kesempatan, jan maleh-maleh untuk manambah bekal amal soleh kito kepada Allah. Salawat dan salam, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama sekali, kami mengucapkan permohonan maaf. Salamo kami wirid di Kuok ko, ikolah kami ndak dapek makan bakelah. Ndak sipona ko doh ambo ndak makan kalau wirid iko. Tapi dek ado suatu kemalangan tadi, mako ambo telpon pengurus, mungkin ambo Isya dapek kakian, sebab ado kemalangan ko. Jadi, mohon maaf ambo ka amak-amak, ndak disengajo tu doh. Ayo, ndak dapek makan tadi, amak-amak lah basusah masak. Lai bamohon dek nyo. Ado batinggan. Elok lah puangai amak tigo, yo. Ha, tapi ambo kalau lah lawik-lawik ko, takuik ambo makan kini. Nyo ambo nak lolok lansuang tibo di rumah. Nampak di amak lah mumuak-mumuak yang babantuak. Kuang lolok. Ha. Tapi kalau bongi amak ka ambo beko, bungkui je lah nan bisa dibungkui. Ha, ya. Kalau ndak ado, ambo baliak-baliak. Cuni tu ajo. Lah, mulai. Ha, ko ceramah kek urang konyang ko agak payah gitu. Kalau kuang-kuang sangek suaro beko, sipik je moto mandang ka awak sudah tu. Ya. Woi, woi, kalian diam. Ko lah mulai ustaz nelpon kalian, kalian. Den otin je pongai kalian tadi. Ndak bapai makan kalian, cuniko jo cocan kalian. Ha. Dah. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, mari den cubo ganti mic, ya. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, ha, lomak ko lai. Likulli nabiyyin da'watun mustajabatun. Setiap nabi memiliki doa yang mustajab. Setiap nabi memiliki doa yang mustajab, Bapak Ibu. Yad'unaha, yang mereka mohonkan kepada Allah, pasti dikabulkan Allah doa itu. Jadi, setiap nabi ko ado doa pamungkasnyo. Kalau diminta dek nabi tu, mako pasti Allah kabulkan, Bapak dan Ibu. Namun Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apo kato beliau? Nabi-nabi yang lain minta doa tu di dunia, eh. Nabi-nabi yang lain ato-ato lah maminta doa makbul itu di dunia. Namun baginda Rasulullah, Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa uridu an akhtabi'a Dan aku ingin doa yang mustajab tadi, aponyo Nabi, doa den yang mustajab, den simpan dulu doa tu nyo. Aku ingin doa itu nanti, bilo diminta dek Nabi untuk umatnyo, den jadikan, den simpan doa itu dulu, syafa'atun li ummati yaumal qiyamah. Doa itu nanti akan jadi syafaat untuk umatku pada hari kiamat. Disimpan dek Nabi doa ko di dunia, karena Nabi ingin doa itu nanti diminta di hari kiamat untuk jadi syafaat menolong kita pada hari itu, Bapak Ibu. Betullah kan mulia Nabi Muhammad, kan sayang beliau ka awak. Apo sabab? Suatu hari lah pernah sahabat manyuo, bahkan dalam kondisi yang sangat gawat. Nabi tasondek di kaki bukik, Bapak Ibu. Peperangan Uhud. Karena umat Islam mengejar harta rampasan, maka mereka meninggalkan tempat ditinggan dek pasukan panah posisinyo. Akhirnyo tibo baliak pasukan Quraisy. Dan saat itu Nabi terpojok. Sahabat yang membela Nabi di kaki bukit, sembilan orang yang membela Nabi meninggal kesembilannyo, Bapak dan Ibu. Nabi Muhammad gigi taringnyo patah. Aponyo sahabat? Engkau kan Rasul, engkau kan Nabi, engkau punya doa mustajab. Wahai Nabi Allah, mintalah doa tu, Nabi. Mintalah doa tu, ya Rasulullah. Dalam kondisi kini ko ti wak minta, supayo dikabulkan, ditolong wak dek Allah Taala. Aponyo Rasulullah? Doa itu tidak den minta kini doh. Ndak ka den minta kini doh, nyo Nabi. Apo sabab? Kalau den minta kini, kalian jo nan kan maraso doa tu dunio. Kalian jo kan nan manemo hasil doa tu nyo. Den simpan doa tu, bisuak umat den kasodo-sodonyo akan mendapatkan hasil dari doa itu, dan jadikan doa itu syafaat agar seluruh umat den, den tolong bisuak di akhirat, kato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Condo tu sayang ka awak, Bapak Ibu. Sayangnyo ka awak podo kek dirinyo sandiri lah. Mako di akhirat nanti, siapo nan kan manolong awak? Rasulullah. Bukan keluarga. Mako cinta kepada keluarga tak bisa mengalahkan cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "La yu'minu ahadukum," tidak sempurna iman kalian, "hatta akuna ahabba ilaih," sebelum kalian cinta kepadaku, "min walidihi," lebih cinta daripada orang tua kalian, "wa waladihi," lebih cinta dari anak-anak kalian, "wan nasi ajma'in," lebih cinta daripada kawan sahabat orang lain. Sabalun den kalian cintai melebihi yang lain, iman kalian tidak sempurna. Kenapa? Karena yang akan menolong kita adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukan keluarga. Ayat itulah lah torang di awak, lah dongau di awak, lah hafal di awak. Apo bunyi ayatnyo, Ustaz? "Yauma yafirrul mar'u min akhih." Hari itu saudara kandung kalian akan lari dari kalian, kata Allah. Apal ayat tu, anak awak apal, suwek Abasa. Saudaro kanduang lai bisuak dari awak. Wa ummihi, ibu kanduang. Wa abi, ayah kanduang. Wa sahibatihi, pasangan, laki, bini, wa bani, anak-anak. Kalimo-limo ko lai suok ko, bapak dan ibu. Lai mereka, kita lari, mereka pun lari. Apo sebab? "Likulli mri'in minhum yauma idzin sya'nun yughnih." Likulli mri'in, setiap orang hari itu sibuk, mangurus urusan masing-masing. Saking sebuiknyo awak ari tu doh, salisiah awak dengan keluarga awak, ndak awak padulin doh. Ka mano ti awak kan mintak tolong? Siapo kan manolong awak? Awak umat terakhir, lambat dipanggil Allah, lamo beko do diimbau, manjolang tuduah awak lah balumuik, bakapang, busuak wak bisuak di akhirat, Bapak dan Ibu. Sapo kan nolong awak wakatu itu doh? Yang kan manolong awak dalam kesusahan yang sebenarnya di akhirat adalah Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doa tadi itu, Bapak dan Ibu. Kosan Nabi Muhammad ko urang dalam awak di akhirat bisuak. Di dunia je perlu urang dalam, apolai di akhirat. Iyo ndak? Itu cubo lo ndak ado urang dalam kini, ndak dapek doh. Masuak anak sekolah perlu urang dalam. Masuak kojo perlu urang dalam. Masuak proposal perlu urang dalam. Maundang ustad kadang perlu urang dalam. Ndak Ustad Bom-Bom mukasuik ko doh. Cino Ustad Adi Hidayat, cino Ustad Somad, cino ustad-ustad terkenal tu, nah. Ndak bisa langsung telepon, ndak. Telepon manajemennyo dulu. Den langsung ni aman je. Nah, urang gilo no nelpon ka den angkek je. Jankan pangurus masajik lah, urang gilo den angkek. Bila tantu dak den gilo, ndak angkek tantu. Sakali tu lah nyo, ndak bayar ampun sudah tu. Dah. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakaratul maut, ko bukti cinta beliau ka awak ke nan paling tinggi. Tu ndak ju ingin awak lai mencintai Nabi, cinta yang sempurna. Dengarkan. Ketika beliau sakaratul maut, datanglah malaikat Jibril dan malaikat maut untuk menunaikan kojonyo mencabut nyawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah malaikat Jibril memberikan pilihan, "Engkau nak nyambuang ko atau nak berjumpa dengan Sang Ilahi?" Iko lo istimewa Nabi ko, Pak. Ditawarkan dulu. Sabalun maninggal tu ditawarkan nyambuang ko nak maninggal. Itu istimewa Nabi ko pado awak. Kalau awak kali buek dek Allah Taala macam itu, ato-ato nyambuang awak ko, Pak, yakin ambo. Nengok sawit alun babuah tu nak nyambuang jo awak dulu, eh. Nabi Muhammad dan rata-rata Nabi memilih untuk berjumpa dengan Sang Ilahi. Maka Jibril, malaikat Jibril berkata, "Tunaikan tugasmu, wahai malaikat maut." Maka mulailah malaikat maut mencabut nyawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapauah jalan, Bapak dan Ibu, Nabi Muhammad menyuruh malaikat maut berhenti sejenak. Apo nyo Nabi kek malaikat maut? Bonti dulu malaikat maut. Apo betul? Memang oso ko sakik mati dunia. Kosan Nabi yang paling dicintai Allah merasakan sakit mati, Bapak dan Ibu. Nabi, kekasih Allah, merasakan sakitnya mati. Memang condo ko sakik mati ko malaikat mauik? Apo jawab malaikat maut? Iko cabuik nyawo nan paling lunak den buek ka engkau ko Muhammad ni. Iko caro mancabuik nyawo nan paling lombuik den buek ka engkau ko nyinyo. Alun panah den salombuik iko mancabuik nyawo lai Muhammad ninyo. Iko nan paling lunak den buek ko nyinyo. Memang sakik kasan, sakik kasan sakik mati ko, Bapak Ibu. Apo nan disampaikan Nabi sudah tu? Kalau bayangan awak, apo gak, Pak? Dek cun itu cito, Mak, tunggu dulu nyinyo. Memang ciloko sakik mati ko nyinyo. Iyo Muhammad, ko nan paling lombuik ko. Kalau awak lah cun itu bayangan awak, apo nan disobuik dek Nabi kek malakal mauik? Apokah Nabi cun iko nyinyo? Ansu-ansu lah. Jajan apo lombuik lah ketek kalau lai bisa lah. Ndak cun itu doh. Atau kok betunyo Nabi, ndak jadi doh nyinyo. Iduik lah den dulu baliak nyinyo. Kok betunyo Nabi, ndak. Apo nan terjadi? Nabi merasakan sakit mati dan malaikat maut berkata, "Ikolah sakit cabut nyawo nan paling lunak." Nabi setelah itu mengungkapkan, Bapak dan Ibu, kalau iyo condoko sakik mati ko malaikat mauik, limpahkan kek deyen sodo sakik mati umat deyen. Bialah den tangguang malaikat mauik, jan sampai umat den marasakan sakik mati. Limpahkan kek deyen seluruh sakik mati umat deyen. Memang sakik ko san mati ko nyinyo. Sakik mati awak ditangguang dek Rasulullah, Bapak dan Ibu. Mako ndak heran wak ado urang beriman mati dalam keadaan tersenyum, seperti tidak merasakan sakit mati. Apo sebab? Sebab sakit matinyo lah ditanggung oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tu ndak ajukan cinta awak ka inyo leh. Ndak awak ingin beriman ka inyo secara total. Ndak sapao-sapao doh. Ndak cinta sapao-sapao ko doh kek Nabi Muhammad ko, Bapak Ibu. Harus cinta awak ka inyo daripado kek keluarga awak leh. Harus cinta awak ka inyo daripado kek siapo pun di dunia ko. Ha. Ngango, di apo? Tak ngango. Kemasukan? Ha? Mako Maulid Nabi ko bentuk ekspresi awak. Yang muncul setelah Maulid ko apo? Kenali Rasulullah. Bukan hanya sekedar kenal namo, Bapak Ibu. Awak salamo ko cik kenal namo juo nyo. Muhammad, nyo urang Muhammad lah nyo awak. Padahal kalau ditanyo, condo apo bono wak kenal dengan Nabi Muhammad ko? Cik namo je tantu dek awaknyo, lahir Mokah, maninggal Madinah, bininyo Khadijah, sahabatnyo Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Cik itu je mangenal Nabinyo. Ndak, kalau kan condo tu wak kenal bo dengan Nabi, ndak kan muncul cinta doh, Pak. Nyo cinta bo muncul dek kenal. Kalau ndak kenal, ndak cinta. Kalau ndak cinta doh, tidak akan beriman kepadonyo. Mako, mengenal Nabi, mencintai Nabi ko harus selalu kito berusaha, berupaya total. Kenali Nabi Muhammad, baco buku sejarah Nabi, dongon Sirah Nabawiyah. Mako, mengenal Nabi ko mesti, Bapak Ibu. Jan kenal lo awak dengan artis leh, jan kenal lo awak dengan pemain bola leh, ketimbang Nabi awak sendiri. Jan kenal lo awak dengan calon bupati leh daripado calon Nabi Muhammad awak leh. Ko kalau bacito calon bupati, calon gubernur ko, oh, tontu sodo dek acu tu. Ai ko ndak sampuono iman ko doh, Pak. Tim sukses tu noko ko. Tibo Nabi Muhammad ndak tontu. Ha, mulai. Mulai kito mengenal Nabi ko secara dalam. Kito kenal beliau. Bahkan Bapak dan Ibu, semestinyo awak ko lah level-level ko ndak mengenal Nabi je lah. Mengenal karakter Nabi, mengenal sifat Nabi, mengenal fisik Nabi. Bukan suatu hal yang tabu, bukan suatu hal yang tak boleh. Mengenal pribadi Nabi ko harus. Ndak cik kenal namo je doh. Ciri-ciri Nabi Muhammad tu ado. Kenapa, Ustaz? Karena berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam mimpi, nikmat besar di dunia ini bagi orang beriman, Bapak Ibu. Jan koton nikmat godang di dunia ko ko. Oh, pai Mokah, pai umroh, ado nikmat nan paling godang di dunia ko apo? Berjumpa dengan Rasulullah di dalam mimpi, Bapak dan Ibu. Cuman kalau ndak kenal wak ciri-ciri, mano lo jalan kan basuo. Kicuah kantan wak dek setan. Setan memang tak bisa menyerupai Rasulullah. Tapi setan bisa mengaku sebagai Rasulullah. Nyo ciri-ciri ndak tantu dek awak ciri-ciri Nabi Muhammad tu doh. Nabi Muhammad tu, Bapak Ibu, mulai dari ujuang kapalo sampai ujuang kaki, diceritakan dalam hadis-hadis sahih ciri-cirinyo. Ndak cito-cito cituik ciri-ciri Nabi ko doh, Pak. Ado dalam kitab, kitab yang menjelaskan kepribadian Nabi itu apo namonyo? Syarah Syama'il Muhammadiyah. Mengenal kepribadian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ditulis oleh Imam At-Tirmizi. Lah diterjemahkan ke dalam bahaso Indonesia, bisa diboli, jadiin referensi awak. Usahoan buku tu ado di umah. Ciri-ciri karakter, segala, sampai ka makanan kesukaan Nabi, pakaian, caro berpakaian Nabi, sampai sado dicaritoan, Bapak dan Ibu. Begitulah awak dituntut supayo mengenal Nabi ko secaro dalam totalitas, Bapak dan Ibu. Aponyo, Mak, makanan kesukaan Nabi? Kalau dagiang, dagiang apo Nabi suko makan? Weh, di Arab di ado unto, ado keledai, ado kudo, ado domba, ado kambiang. Nan disukai Nabi dagiang apo? Kambing. Mako maulid Nabi ko suok manteh kambiang wak leh. Ndak nangguang-nangguang wak maulid ko doh. Kalau iyo awak mak cinta, Pak, dengan Nabi ko, cinta awak kek makanan kesukaan inyo. Cinta dengan seseorang tu, cinta awak apo nan dicintai di inyo. Cinta dengan Nabi, cinta awak dengan negeri Nabi Muhammad. Mano lahir, mano kok meninggal, Mokah, Madinah. Dek cinta, wak jonguak lo negeri kelahiran Nabi. Pai manjonguak makam Rasulullah, pai manjonguak Masjid Nabawi. Dek cinta ka inyo, cinta lo awak ka nagari inyo, Bapak dan Ibu. Cando tu cinta ko, kalau lah manggalogak dalam badan tu. Apo nan dicintai di urang nan wak cintai tu, cinta lo wak tu, ha. Abih tu dek cinta awak tu, ha. Banyak cinta awak ko, cinta saparo ko nyo. Cinta kepada Nabi, cinta dengan pakaian Nabi. Apo pakaian Nabi? Bajubah. Jan apak banci-banci lo bajubah ko leh. Amuah jo apak babaju partai baru bajubah leh. Ndak serius apak cinta ka Nabi tu doh. Oh, Jumaik suok pagi ko bajubah lah. Ini pakai je partai-partai kuyak dah lah. Nyo cinta ti ka Nabi, Mak, tapi ndak nyaleo nengok urang bajubah tu. Banyak urang nan cini tu tu. Nyo cinta ka Nabi, tapi ndak nyaleo nengok urang bajangguik tu. Iko ndak cinta ko tu. Kalau cinta ka Nabi, cinta awak dengan apo nan dibuek dek Nabi Muhammad. Bajangguik Nabi, cinta lah awak ka urang bajangguik. Suko awak nengok urang bajangguik. Pakai jubah Nabi, suko awak nengok urang pakai jubah. Apo leh? Oh, Nabi Muhammad baso Arabnyo. Basonyo baso Arab. Cinta lah awak dengan baso Arab tu, Bapak dan Ibu. Oh, kadang urang baso Arabnyo ka awak ko ndak amuah tu. Kok contoh Pak Pengurus tadi, ahlan wa sahlan ninyo. Jan Pak sabuik, "Hah, sok-sok le," ninyo. Jan sabuik lah tu le, itu baso Arab. Kalau ngaroti, wak mantap tu le, Pak. Baso Arab ko lebih sempurna daripado baso Arab, daripado baso Inggris le, daripado baso Indonesia, daripado baso Acu. Lengkap baso Arab ko le daripado baso lain. Bahasa terlengkap di dunia tu baso Arab, Bapak dan Ibu. Cubo bayang dapek contoh baso Arab ye, kikik. Kikik dalam baso Arab ado duo, bukhlun, suhun. Ado ndak bahaso nan cini tu? Ndak ado doh. Kikik, awak kikik je namonyo. Tapi baso Arab bagi duo kikik eh. Bukhlun, kikik, suhun, kikik. Apo bedo ngon kikik ko? Contoh tu, tu mantap baso Arab ko. Kalau kikik bukhlun, punyonyo ndak amuah doh dapek di urang doh. Ndak buliah dapek di urang doh. Tu bukhlun doh. Bakhil. Tapi kalau suhun, punyonyo ndak dapek di urang, nan punyo urang dilantak eh, Pak. Ako kan parah kikik ko, wah. Okoknyo ndak buliah isok di urang, bukhlun doh. Tapi kalau suhun, okoknyo tinggen di umah eh, tibo kodai okok urang isok eh. Ako suhun ko, Pak. Ndak kikik je dulu eh. Induak ongkang kikik dapek dah juo dulu. Jan Pak Koton ndak nahu tu dulu. Sabatang tawi je bawa inyo ka kodai. Tibo di kodai tu silio tawi je punyo sanak dek. Deh, silio sanaknyo, ha? Ndak kikik je dulu, lokek dulu, Pak, kalau bahaso awak dulu. Alengkap bahaso Arab ko. Mako cinta kepada Nabi, cinta bahaso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakaian Nabi, jubah. Apak sok jan tagamang lo bajubah ka masajik, bajubah lah. Bilo tu maso leh. Pakaian Rasulullah jubah ko, Pak. Pakai kopiah haji. Suak lah maninggal kan sonang mangucuang, suak lah nyo tahu bajubah. Tak payah leh. Tak kan jago maik tu, insyaallah tu leh. Biaso bajubah. Amak kalau lah bajubah laki, jan digogolan dah leh. Nyo amak kadang-kadang manggogolan apak ko bajubah ko. Hah, bajubah leh tu. Nyo mino-mino ko jo nyo, ndeh. Mamotan sumangek awak jo ko jo. Mino-mino ko jo, jubah leh tu. Jan pak padulin leh. Wang Arab tu pak koton ko elok sodo. Wang Arab nan cilako tu pak, pai main, pai bajudi pakai jubah je. Ndak pai sajik jo bajubah wang Arab tu. Pai bajudi bajubah je baru pak. Jan pak koton Muhammad je sodo di muka tu. Abu Lahab situ je tingga tu. Jadi, kok ado bini cino tu lope je dulu, dia ndak ngarati nyo tu doh. Awak nak baubah ko makan, iyo. Ha, kok ado bini sentimen ka awak lope je. Misalnyo bini urang awak palope, apolai bini awak leh. Lah, mencintai Nabi, cinta dengan apo yang ado kek Nabi. Kalau ndak, cinta awak bukan cinta asli, cinta sapao-sapao, Pak. Kalau lah cinta ko ndak ado bonci awak leh ka inyo leh. Apo nan dibuek di inyo, ndak bonci awak. Nak babini saboleh Nabi tu, ndak ka bonci awak doh. Iyo ndak? Nyo lah cinta tadi, Pak. Kini ko tu nan tajadi di umat ko. Nabi ndak ado leh. Ganti Nabi sapo? Sapo ganti Nabi? Ulama. Acun apo kini wak cinta ka ulama? Iyolah, batul-batul cinta ka ulamanyo. Nyo cinta ti ka ulama tu, tapi cemeeh nyo ulama tu, eh. Bongak umat Islam ko, Bapak dan Ibu, bongak. Soto lai manghina ulama. Astagfirullahalazim. Ko tu nan tajadi kini ko, ko. Ketek salahnyo. Ndak bukan salah nan dibuek di ulama tu doh. Sotonyo berpolitik, bonci lah awak. Kan bongak awak tu. Tu urang ndak basunat je soto, tawi, tawi. Lope je urang tu soto. Kalau iyo cinta tu ndak ado bonci awak doh. Kok salah no bukan bonci awak, Bapak dan Ibu. Kok salah? Ulama tu ndak ustaz tu. Kalau ko ustaz ke nyo. Jadilah tu, kalau den sampean kaji malam ko, ko. Den codiok lah pak padang partai esok leh, uang partai ko sosodo gale ko dijue, eh. Ko ngak uang partai ni didongon, eh. Paham ni nya? Ulama awak ko, Pak. Pak koton manusia biaso, ulama ko lah wali lepel ko lah. Awak ko pun tido ko mainnyo. Paham ni nya? Ha. Ado wajah-wajah ndak nyeleo nampak den. Ganda dongau je dan ciko suak leh. Ko kuok ko botua ko. Tapi kalau ado je suak leh wang kuok manghina-hina ulama, haramkan mani limau di kuok ko suak. Tengoklah. Ha. Ko nan ado patang nyo nyabuik, eh, Ustaz Bom Bom lah sasoto leh politiknyo. Akhia malam ko, ah, ndak den dipiliah komen je den tu, ah, bak dapat. Cubo urang lain mah, yo, ndak ka dapek dapat ciniko di amak ko tu. Kalau den pikian lah, ndak nak usaho den siko, ndak nak komen ko tu, Bapak dan Ibu. Tapi dek kaji, dek ilmu cako. Kan iyo? Ha. Oh, kurang jadwal, Ustaz? Ndak. Jadwal ko, ko jadwal di Duri dan bai siko ko, Pak. Sudah ado lah talah den botal je di Duri kosan di halangan cako tu, ado kesan maninggal keluarga. Kalau sempat lah di Duri den, ndak jadi, ndak tajongok den. Tapi kalau den konang-konang lah potang dema. Nan kini, ajan soto-soto menghina ustad ulama. Ndak paham doh bonti. Ajan bonci lah leh. Bonti tapi jan bonci. Ndak paham den ustad tu doh. Bialah. Jan dicemehin lo kajinyo leh. Kaji awak buek kalau ndak sapaham dek urang. Agamo ko lengkap, Pak, sempurna. Jan bawa-bawa lah awak leh. Cuma tu sumayang tiok ari. Nan bawek tu mambarasiahan ati. Nabi Muhammad tu dek dipuja, dipuji dek Allah Taala, ndak ibadah doh, Pak. Batapak koniang Nabi solat, bongkak kaki dek solat. Ndak bapuji dek Allah Taala ibadah Nabi, nan dipuji Allah pada diri Nabi Muhammad tu akhlaknyo. Akhlak ko tu nan ndak nawo di umat Islam ko kini ko. Sumayang rajin, baco Quran rajin, wirid rajin, tapi akhlaknyo ndak elok doh. Iyo, Mak. Sosodo buek akhlak ndak elok, cun amak lagi ni nah. Muncuang kek laki cun potui amak. Ini amak jan mak unca-unca aja kaji den lalu. Ndak ado nak manjolen sumano cako sampai kokin ko doh, Pak. Tapi di inyo nak manyerang awak cako nampak dek dah. Itu dah nodon kokin sudah tu lah. Cubo jan amak ale-ale cako, ndak sampai kokin kaji tu cako tu. Iyo. Iyo. Akhlak tu kini payah. Jan maadu-adu domba, jan cucumeeh-cumeeh. Akhlak tu tu nan kono tu, Pak. Oh, baliho sabonyak kini, jan dicucumeeh. Ndak suko lope je. Anak awak jan sampai nyo manguyat-nguyat baliho. Mahal biaya, banyak tu piti baliho tu, Pak. Ndak ciek siko jo doh, kalau di Lungguan sakampar ge, ndak piti batuih ba-M tu. Seriau ko. Ari ka kuyak sudah tu. Adalah curus bapani baujan situ. Siang malam maju togak situ. Lai cinan jo awak ka inyo. Kedeyen, kedeyen inyo. Nan awak ndak jo kono ka inyo ketek jo doh. Apa kuyak lo tu leh? Apo gi inyo tu? Piti kalu, inyo lah senyum ti ongok situ. Nak tantu jan panik, golak je tahu ka awak. Tibo apak tu, cilako ko nyo itu. Nah, inyo nan cilako dah, awak nan cilako tu, Pak. Lah, ha, tu. Cintai Nabi Muhammad, cinta apa yang dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, kini amalan apo nan kan mempertemukan kita nanti dengan Rasulullah dalam surga? Itu maulid awak malam ko, Pak. Amalan nan kan ditempuh, amalan nan kan kito jalani, yang akan mempertemukan kita dengan Nabi Muhammad tu, apo nan bisa awak lakukan di dunia, Allah? Satu. Taat kepada Allah dan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baliak dari siko, beko buka surah An-Nisa ayat 69. "Wa may yuti'illah," orang yang taat kepada Allah, "war rasula," taat kepada Rasul, "faulaika ma'alladzi," mereka itu nanti di akhirat, di dalam surga, bersama orang-orang an'amallahu alaihim, yang Allah berikan nikmat kepada mereka. Siapa? Ma'an nabiyyin. Mereka akan dikumpulkan bersama para nabi, wasiddiqin, bersama orang-orang jujur, wasyuhada, bersama orang-orang mati syahid, wassalihin, bersama orang-orang saleh. Orang yang taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah, nanti kawannya di dalam surga, di akhirat. Mulai dari di akhirat, di padang mahsyar, Allah akan kumpulkan mereka bersama orang-orang saleh sampai ke dalam surga, Bapak dan Ibu. Makonyo taatlah iduik di dunia ko, kalau nak basuo dengan Nabi Muhammad. Jan mangarengkang jo awak di dunia ko lah. Taat ko jan sapao-sapao. Ndak manengok wakatu taat ko, ndak manengok keadaan doh. Oh, piti banyak ko, pai masojik. Ndak bapiti ko, oh, ndak pai masojik doh. Banyak urang cam itu kini ko. Sehat badan ko, apo lomak perasaannyo, pai masojik. Ndak lomak perasaannyo, ndak pai masojik doh. Lapang wakatu, pai masojik. Sompik wakatu ko, ndak sasompok pai masojik doh. Banyak urang cam tu ko. Bararti taat ko go, mak ye, ndak taat nan sempurna. Manangguang-nangguang taat awak ko go. Apo lai nan ndak taat? Sumayang indak, ka masojik indak, baco Quran indak doh. Tolong, tolong Bapak Ibu. Kalau ndak kan taat wak di dunia ko doh, indak kan ditolong wak dek Allah Taala, dilopen dek Allah Taala wak nenau di dunia ko. Jan cubo lo nak jauah dari Allah Taala lai, Bapak Ibu. Wang beriman dengan wang tongkau bedo di mano? Nyo samo-samo dibai ujian dek Allah Taala, samo-samo dibai dek Allah Taala cobaan. Tu mano bedo, Ustaz? Wang beriman dibai musibah dek Allah Taala, bai cobaan ujian, ditolong copek dek Allah Taala. Wang tongkau dibai musibah, ujian, cobaan, dilopen dek Allah Taala sudah tu. Tu nan nenau sampai gilo di dunia ko, Bapak dan Ibu. Ako jan cubo lo manongkau ka Allah Taala lai. San manongkau ka amak jo ayah, cucondo di dunia ko, kunan Allah Taala kan dilawan-lawan lai. Ah, mulailah. Sumayang jan ditinggan, ko nan mudo-mudo. Amak, jilbab. Jan manengok-nengok tompek bajilbab ko, asal kalu dari umah bajilbab, condo tu agamo manyuruah. Ndak pai wirid, pai ka pasau, pai masojik je bajilbab ko doh. Asal kalu berpas-pasan wak dengan yang bukan mahram, tutuik aurat do. Bilo tu kalu dari umah? Ado urang nan nengok awak, buliah nyo nikah jo awak. Kalau lah ado urang nengok awak, buliah nikah jo awak, ndak buliah nampak leher awak ko lai. Contoh kocik aurat awak ndak buliah nampak lai. Mako dalam umah je ndak bajilbab ko nyo, terserah mak lah. Dalam kamar, ah, tu ruangan awak tu. Ndak paralu bajilbab, ndak apo jo doh. Dalam umah, ado jo tamu datang ka umah lai, bajilbab lo awak baliak. Nyo lah masuak ka umah awak tamu tadi, yang ndak mahram tu. Ah, mano lai wakatu awak? Mano lokasi awak yang buliah ndak bajilbab? Dalam kamar, dalam kamar tu lai. Nyo yang masuak ka kamar ko yang mahram juo lai, Bapak dan Ibu. Tapi asal kalu dari tu, tengok, kalau ado mahram, tutuik aurat tu. Kalau ado yang ndak, yang buliah nikah jo awak. Jan sasalempangnyo mak lai. Sadarlah di tuo ko. Ko bantuak lah lisuik-lisuiknyo, mangarengkang je lah. Kalau ndak lah mak babodak, yo condo antu, amak cayo lah. Condo mak lampir. Ah, jan sok-sok ancak je. Tu mak lampir dek buruak bantuak dek ndak bajilbab tu tu. Cubo bajilbab mak lampir ndak ketek soswit tu doh. Oh, ndak bajilbab niniak tu doh. Ah, jan mak tu tu lah mak lampir tu lah. Taat ka Allah Taala. Patuh wak kapado Rasulullah. Jan sapao-sapao bak agamo ko. Bongi, Mak. Tu nak ka mabai den makan sudah ko ko. Sora lah. Bongi-bongi lah. Den elok den sabuik ka amaknyo. Anak diantaan pesantren, di dalam jilbab anak. Tibo amak anak, anak cini itu bajilbab, ah, ndak tio malu amak basasalempang. Kalau kan ndak tolok dah amak manjadi contoh di umah, jan nonton lah anak pesantren. Baliak pesantren anak tu nampak guru di umah cino antu. Guru pertamo tu amak di umah. Cuma aja anak bajilbab di umah, nyo awak ndak pandai doh. Nyo anak ko urang tuo dulu contoh, eh. Ko sosodo amak ko ingin anak pesantren ko, iyo ndak? Ha. Mak ko teningan monton anak pesantren ko. Cuma apak kalau ado anak pesantren, malu lah apak ndak pai masojik. Malu lah apak ndak amuah pai masojik, anak pesantren. Ndak malu. Anak pesantren, apak main domino tiap malam. Ndak malu. Ha. Lain ponong apak bapo jam. Padahal den biaso-biaso jo nyo lai. Macam itu je tahu irinyo. Cuman tibo siko agak lain ponong apak tadi. Taraso gai. Nah, patuh taat kepada Allah dan kepada Rasulul. Taat kepada Allah, jangan tinggalkan kewajiban. Taat kepada Rasulullah, perbanyak melakukan, membuat sunnah-sunnah Nabi. Yang disuruah dek Nabi ko sunnah, Bapak Ibu. Sunnah-sunnah ko, hidupkan sunnah Nabi dalam hidup awak. Itu tando awak patuh dengan Rasulullah. Salat limo wakatu, taat kepada Allah. Bagaimana taat kepada Rasulullah? Bueklah salat sunat. Pabanyak salat sunat. Yang sunat-sunat itu taat kepada Rasulullah. Bajangguik, ha, lopeh jangguik tumbuah. Pahalo mangalir taruih, sampai salagi ado jangguik, pahalo nemo taruih. Jan apak cecemek nan bajangguik leh. Bongi Nabi, sunnah Nabi wak hina-hina. Kok sunnah Nabi dicecemekin, eh? Cuma kambiang namanya, kan kacau nyo, Pak, tu. Dek jangguik panjang jago. Jangguik den nan cabuik tu, Pak. Jangguik den kan ndak tabolo-bolo bantuak tu. Yang pelope je. Jangan den campo itu je niko bantuak ko. Jan pak kau duit lah cun itu leh. Wa man raghiba an sunnati, yang mencela sunnah den, yang banci kek sunnah den, falaisa minni, ndak umat den doh nyo. Jan awak banci leh kek urang nan mambuek sunnah ko leh. Urang nan basiwak-siwak, sunnah. Apak pai ka Mokah, suok baliak, mambawa sunnah siwak suok. Pakai siwak tu. Kalau diteliti lah, Pak, ya lah diteliti, kau ancak siwak tu pado burus gigi tu lah. Dan ndak motu awak basiwak ko tu. Pak Koto nan ancak Pepsodent tu. Kalau siwak ko ancak gigi, eh. Mano awak ndak awak yakin tu kan? Nabi Muhammad dia sabalun solat nyapak dah siwak je dulu dah. Sabalun solat basiwak dulu dah. Ah, kalau ado su imam suok, pai pak sumayang masajik pokan. Tu ado imam tu sabalun solatnyo, "Sawu sufufakum." Lurus dan rapatkan saf. Ambiak siwak dulu, eh. Ha, inyo. Jan pak Koto lo sosek leh. Sunnah nan dibuek dinyo dulu. Basiwak dulu sabalun solat. Saketek bonongnyo, ha, lah sudah. Kalau dapek dek apak sunnah siwak ko, iyo. Tacampak dek Apak Lukman mah, yakin den nyo. Amuak magang siwak ko tawi leh. Tibo-tibo tagi, ha, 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 ha. Tacampak Lukman, yakin den tacampak Lukman, eh. Cuman ndak dapek dek apak sunnah siwak. Akhir ko, oh. Iyo. Porolu jo Lukman pado siwak ko leh, Pak. Oh, beda Mak Lukman, ya? Apo? Luka mendalam. Nah, itulah. Lah. Ha, mulai. Taat kepada Allah dan taat kepada Rasulullah. Nan kaduo, amalan yang akan mempertemukan kita dengan Rasulullah nanti di dalam surga. Mencintai Rasulullah, Bapak dan Ibu. Iko ndak cinta sembarangan ko doh. Sahabat dulu pernah berkata kepada Nabi, "Mata sa'ah? Ya Rasulullah, bilo kiamat?" ninyo. Ado sahabat batanyo, "Pak, bilo kiamat, ya Rasulullah?" Jawab dek Nabi, tanyo dek Nabi baliak, "Nyo apo nan ang sadio untuak kiamat?" ninyo. "Apo bokal waang manghadapi kiamat?" ninyo. "Ndak ado doh, ya Rasulullah." "Tu apo nyo bi kiamat batanyo lo, cun ado pasadioan waang?" ninyo. "Sadio den apo, sadio waang apo?" "Persediaan den apo?" ninyo. "Den cinta den kepada engkau dan kepada Rabbnya. Cinta den kepada Nabi den," ninyo. "Itu tu persediaan den," ninyo. "Modal den tu, cinta den ka engkau," ninyo. Mako, kalau lah leceh tu Nabi, Bapak dan Ibu. Siapa yang kita cintai, nanti di akhirat, ma'a man ahabba, dia akan dikumpulkan bersama orang yang dia cintai. Makonyo cinta kek Nabi ko betul-betul cinta. Supayo nanti Allah akan cari siapo dulu yang mencintai kekasih den, Nabi Muhammad. Maka orang itu akan dikumpulkan bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, mulai. Mencintai Nabi ko banyak kiat-kiatnyo. Togakkan sunnah Nabi. Nan katigo, apo nan kan dibuek, Ustaz, agar berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam surga, bersama dengan beliau? Yang ketiga, Bapak dan Ibu, apo kata Rasulullah? "Ana wa kafilul yatim." Aku dan orang yang memelihara anak yatim, kahataini fil jannah, seperti ini nanti di dalam surga. Nabi keluarkan jari jemarinya, as-sababah wal wusta, jari telunjuk dan jari tengah. Kedua-dua itu isyarat Nabi. Orang yang menyantuni anak yatim, orang yang memelihara anak yatim, nanti akan dekat dengan Rasulullah seperti dekatnya jari telunjuk dan jari tengah. Tidak ada pemisah di antara keduanya, Bapak dan Ibu. Kosan mencintai, menyantuni, mamolo anak yatim, amalan super kosan, Bapak dan Ibu. Ndak amalan-amalan kaleng-kaleng sano. Ah, mulailah awak kini. Jan dianggap sepele anak yatim yang ado di kampuang ko. Subhanahu wa ta'ala, dek ado anak yatim di kampuang ko dek apo? Supayo awak selamat. Supayo awak bisa basuo dengan Nabi Muhammad. Kalau kan piti-piti nan dibaikan anak yatim tu, Pak, ya, ndak kan taganti, ndak kan tapampek doh kerinduan doh ka ayah yang sudah meninggal, ndak kan tabayia dek piti satuih duo atuih, sajuta santunan tu doh, Pak. Tu apo disuruah jo awak dek Allah Ta'ala manyantuni anak yatim? Supayo harato awak salamat barokah, supayo awak berjumpa dengan Nabi Muhammad nanti dalam surga. Pak Koton tu anak yatim piti tu, subhanahu, intisarinyo tu. Piti awak nan wak barosion tu. Ndak inyo nan ditolong, kok ndak ado inyo tu. Piti awak busuak, Pak. Jan sisimpan lo piti lai, nak busuak piti tu. Cina apo busuak, Ustaz? Kolu ndak tantu arah je piti tu. Dionton wak ka rumah sakik tan eh. Ni, takuiklah, Pak. Dan bialah ndak bapiti den, tapi jan mamasuak rumah sakik lai. Oh, mulio den milio kini, bia ndak bapiti bana. Tapi jan mamasuak rumah sakik. Kono piti banyak tu. Kono penyumbatan, kono awak ko diabetes, kono komplikasi. Tande piti tu sodo tande. Ha, mako kalau nak tabedo dah haroto tu, kolon hak urang dalam. Hak anak yatim ado dalam, hak dunsanak awak ado dalam, hak fakir miskin ado dalam, hak masajik ko ado dalam. Jan disimpan, jan disimpan. Punyo awak tu saketek dinyo. Apak Koton banyak hak awak dalam tu dulu. Sudah ado Allah Ta'ala, cek singgah je piti tu sikonyo, ben sudah tu baliak di jalan Allah. Tapi kalau simpan, lah singgah piti di awak, masuakan ka sako, simpan, simpan, hitung, simpan, hitung. Wailul likulli humazatil lumazah, alladzi jama'a malau wa addada. Yang manyimpan-nyimpan haroto, yang manyimpan-nyimpan pitih, manghitung-hitung pitih, wailun, masuak narako, Bapak dan Ibu. Mabuak mak nyimpan-nyimpan pitih, bali ka ome, simpan, simpan, mati mak tangango, mak tingge ome di sodo. Tibo pakai, pakai. Ado dunsanak kan ditolong, tolong jue ome tu. Mati wak ye, ome tu bukak dulu di urang. Mak Koton mato awak nan ditutuik dulu eh, ome tu nan disentak dulu eh. Den lah nengok den tu moto kapalo den, mati aciok tu ome banyak. Ndak moto aciok tu tutuik dulu dek urang kaliliang tu doh. Sabun se dulu bukak ome jago eh. Lai dibali sabun jo aia aciok tu lai copek ome tu kalu. Cai sabun, cai sabun, pailah nengok payah bukak ome ko nyo. Astagfirullahalazim. Aciok tu tangango moto, muncuang tangango, moto tabulolang. Sunnah dulu manutuik mato mayik tu. Ndak tangan dulu lipek tu, mato tutuik dulu. Aku tangan nan disalosen dulu dek acu tu, dek anak-anaknyo tu. Dek keluarganyo. Kalau anak awak bukak ome tu, ndak apo je tu. Simpan eh. Sempat laki awak bukaknyo mak. Dicai sudah tu jari lain eh, ni. Onde-onde. Lah nampak dek apak den kan mamasang cincin. Tangguang lah dek amak. Nyimpan-nyimpan je lah tahu. Tenggi gaji ko, Pak. Banyak dak putuih dek awak ko. Nyo banyak awak nyimpan pitih, apo basonyo kiyo? Isuak ko mandadak sakik, isuak. Pasti itu ninyo. Den sobuik ka apak doh, Mak. Kalau ndak awak bapitih deh, ndak kan dionton Allah Taala ka masakik. Kok dionton no awak, ndak pai baubek doh, pai maninggal jadinyo, Pak. Paling sampai, ndak sampai masakik maninggal. Ndak ado pitih tu. Tapi ndak putuih dek urang gaji tu doh. Wong nan ado pitih-pitih tu, tu nan kan can masuak masakik tu. Nyo lah dari awal niatnyo lah salah. Isuak kok mandadak-dadak sakik isuaknyo nyo. Niat nyimpan pitih masuak masakik dari awal. Apo ndak salah awak tu? Niat dari awal pun untuak masuak masakik isuak. Tapi kalau mak sabik itu tasosak-tasosak isuak, ndak apo jo doh. Ko niatnyo, jan-jan isuak masuak masakik, ndak tantu mah badan ko don, ndak tantu pinto. Apo lo mak cini tu? Ndak harus mesti masuak masakik wak doh. Jadi ko sasimpan lo pitih tu untuak masuak masakik lah. Ha? Iyo doa tu. Isuak santunan isuak Maulid Nabi ko, bapuang anak yatim siko. Bai ketek sawang. Iyo cinta awak do Nabi, Maulid Nabi ko, jan nangguang-nangguang acara. Makan basamo alah, kambiang isuak kan dilapia leh. Jan talu-talu babola jo leh, kambiang isuak leh. Ko lah godang dek talu babola jo awak ko. Ndak ado masalah, Mak. Kalau ndak ado, ado talu babola, kan iyo. Cuman isuak leh nyo den, ndak kini ko doh. Ha, lungguan isuak donatur isuak aden sekian den sekian nyo. Dapek kambiang duo ekor eh. Ha, gasak kali isuak. Eh, kalau dapek lah caro masak kambiang tu, Pak, ndak balo dokek tu doh. Dek alun tantu dapek dek amak leh. Kambiang ko sotio pado kabau ko leh, pado sapi ko leh. Ndak kan itu sukai dek Nabi. Dek lah dulu, jawab kono tensi sono ndak dek kambiang tu, Pak. Ndak ado hubungan tu kambiang tensi tu. Den sobuik ka apak sotio kambiang ko. Ado urang dak lomak badan do, do agak rondah. Rutin lah makan sate kambiang tu. Lomak je badan tu tahu. Sotio tu kambiang tu. Lansuang naiak dah tu kali eh. Mako urang tensi ndak kambiang solah, dek memang lah dulu jo dah naiak di pado kambiang tu tibo. Tambah lo kambiang lah kan. Ha. Bueklah suak, mano ndak nio kambiang tu suak, atau lu babola aja lah tinyo baliak. Ndak apo jo tu. Sampai mati tu makan tu suak tu lah. Doa je kalau Taala, bokam, bokam tensi tu tahu. Jan takuik lah lah. Dulu bek ko turun ka dunio di pado panyakik tu lah. Nabi Muhammad ko suri tauladan sempurna, figur yang perfect, figur yang sempurna Nabi Muhammad ko. Dalam hal ibadah, dalam hal akhlak, dalam politik, dalam bisnis, dalam kesehatan, Pak. Sempurna Nabi Muhammad ko contoh. Apak sangko cik solat je contoh di Nabi tu. Manjago kesehatan Nabi ko pandai, mantap, sehat Nabi sampai meninggal dunia. Ndak sakik tu. Aponyo Pak ubeknyo? Bokam. Takuik wak bokam. Padahal urang dulu bokam tu nan sampai satui-satui tu. Puaso sunat, bokam, mandi to dini hari, ubek Nabi ko sehat. Mandi lawik tu sehat ai, jam 2, jam 3 tu, ubek sehat tu contoh dek Nabi tu. Ko kamar mandi, dalam kamar, diam kamar mandi, batang iduang, depan iduang tu kamar mandi, ndak mandi tu. Depan batang iduang kamar mandi, ndak mandi tu. Niniak dulu, pai ka kampau do datuak dulu jam 3, jam 4 tu pai mandi, Pak. Awak ndak paralu kalu dari umah, dalam kamar diam tampek mandi. Patuiklah panyakik banyak. Nyo pituah Nabi Muhammad dak babuek. Ha. Baliak tong siko iduik keran beko untuak mandi malam beko. Mandi tagak-agak, kaji kali, pakai kali. Yang kalau den citon ka apak kaji ko bapakai dulu ko mandi duo kali, di malam mandi tigo kali ke mandi, mandi. Solat tahajud, mandi dulu. Nak lomak solat tahajud tu. Apo dek ado awak sudah jago ko lolok liok ndak solat tahajud, nyo ndak mandi. Cubo mandi dulu sago, mandi. Lomak solat tahajud tu. Tibo lah kantuak beko leh, sabalun subuah leh, mandi lo baliak sakali leh. Ubek tu bapak tadi. Isuak lah setruk awak, ibo ko do nak yakin wak, apai tan sampai ka Solok pai mandi. Jauah pai janji sudah tu. Cuman lah tabedo ko san. Ah, sabalun tabedo tu mandi capek. Pakai. Eh, den pakai, ha, nampak mudo den pado potang bantuak lah, nampak, ya. Sehat den bantuak pado potang lah, kan. Potang mumuak-mumuak je den. Sudah milio potang, nak ketek mumuak tu dah. Ko lah mulai lah badogok gini dah. Mandi jako tu ti ubek. Ha. Apo ubek sehat Nabi tu le? Ha, ke ubek nan rancak tu, ko tamasuak ko. Bokam ko nomor satu ko, Pak. Ubek kato Nabi tigo, tapi duo nan sobuik ka awak inyo. Nan dibuek duo, pandai besi nak don. Syirtatu mihjam, bokam, wal asal, madu. Tapi madu ko ado ndak cocok ko, Pak. Wang lambuang kadang ndak cocok madu. Mako bokam ko ubek sagalo panyakik. Bokam ubek sagalo panyakik. Tensi bokam, kolesterol bokam, gulo bokam, asam urek dibokam, di bawah lutuik tu bokam asam urek tu, Pak. Siko ginjal bokam, bokam lutuik, aman asam urek awak. Panyakik sodo salasai insya Allah dek bokam. Tak paralu pai ka Malaka, Singapura tan bubek tu. Bokam je. Ha, apo ubek Nabi tu le? Masya'u alal aqdam. Obat Rasulullah sehat tu apo? Bajalan kaki. Apo? Jalan. Nabi mencontohkan bajalan. Nabi Muhammad ko pernahnyo bajalan kaki 200 kilo. Dari Makkah ke Taif. Nabi hijrah dari Makkah ke Madinah, bapo ratuih kilo? Labiah 300 kilo, Bapak Ibu. Ndak yakin awak tu. Wang dulu sehat dek bajalan, Pak. Ndak dek ketek makan wang dulu tu. Gadang suak datuak dulu, baru datuak kini le. Iyo. Bapilin, batungkui tu daun opio, pai ka ladang. Gadang tungkui nasi datuak dulu. Tapi inyo bajalan, bajalan, bajalan. Bakareta bajalan. Di daek je inyo bajalan, ndak batarompa doh. Patuiklah mamantui kolesterol ka datuak tu nyo. Ndak tolok dek datuak dulu dek kolesterol lo, mamantui. Nah, bajalan juo jo. Awak ndak cayo urang tu iyo. Sojik tedokek je, Honda je tu. Dek tu nan jago tu, saraf di kaki tu, situ kunci, Pak. Kalau lah tatutuik, yo sakik tu le. Ah, mako dilawan sakik. Kalau lah tabukak, sodo, Pak. Oh, ka mano pai bajalan tu le. Wong Moka tengok dek apak-apak umroh kadang tibo Moka. Ado wong Moka samuek. Padahal ni makan dek wong Moka tu unto, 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 unto. Tapi sehat wong Arab tu. Nyo bajalan je tawi nak ado bawa Honda ka masajik tu, no. Polisi sasakali pakai Honda di Moka tu nyo. Ado nampak dek amak di Madinah wong bawa Honda pai masajik? Ado tu. Tu tarik sehat wong tu. Baliak isuak di Moka, tibo di Potook tu sakik liak. Nyo ndak jalan le. Pakai lemu tu. Awak nan duduak-duduak lah, pagi-pagi Ahad, pagi Sabtu libur lah, bawa bajalan pagi lu. Ado kesempatan, bawa bajalan subuah-subuah sabanta baliak tong sojik lah. Sore bawa bajalan. Nyo ubek sodo tu bajalan pagi, asam urek tu, Pak. Bajalan siang, kolesterol. Bajalan sore, gulo tu. Sudah sodo tu. Kalau malam, tu banta tu bini tu. Ndak, tu ndak ubek tu. Kalau malam nyo pai bajalan tu ndak ado masalahnyo tu, Pak. Jadi tu lo nan dicontoh tu le. Itulah salah, kalau salah kaji, Pak. Kalau lah malam nyo pai jalan ndak tantu arah tu ado masalah tu, Pak, tu. Nah, apo tadi? Anak ya, yatim. Apo nyo, sapo, Pak? Kiai Haji Ahmad Dahlan, pimpinan Muhammadiyah. Imam. Beliau ko tawinyo sering, sering, Pak, bukan tawi, seringnyo mambaco Aro'aita, Aro'aita Lazi, Suwek Al-Maun. Jadi ado jemaah nan kuang sonang nampak sakali tu. Aponyo jemaah ko tadi? Ndak tiopal dek Buya ayat lain Buya ninyo. Kodok den dongon Buya mambaco Aro'aita Lazi ninyo. Apo betu ndak ado ayat lain dapek lai nyo. Lancang jemaah tadi, Pak. Apo jawab Buya Kiai Haji Ahmad Dahlan? Nyo lah ado anak yatim di rumah awak ang? Ndak ado doh, Buya. Den alun ado anak yatim di rumah den le. Mako den takuik den jadi pendusta agama ko. Iko ti ayat den baco tu, lai ingek den. Awak ko panduto agamo, bau sabalun mambolok anak ya. Kalau ndak ado anak yatim di umah le, jan sasoalan lah ko le. Yang disabuik mambolok anak yatim tu memang tinggi anak yatim tu di umah awak, Bapak dan Ibu. Rumah yang paling mulia di dunia ko siapo? Ndak umah urang kayo doh, ndak umah pejabat doh. Rumah yang ada di dalamnya anak yatim. Itu rumah yang paling mulia di dunia ko. Yang diberkahi Allah di dunia ko. Mako, ado soki awak, lai codak iduik awak, ado anak yatim tinggi dengan awak. Ah, tu ha, juara satu awak tu. Nan mambolok anak yatim tu, tu tio. Ndak nan mambari amplop 1.000, 2.000, 10, 15.000, 20.000 tu doh. Itu jauah bawah tu leh. Nomor satu mambolok anak yatim tu, memang tingginyo di awak anak yatim tu. Oh, ndak amuah doh, Buya. Oh, nak omaknyo ado kan ditunggui, eh. Ndak amuah omak malopen doh. Atun juara duo awak leh. Bapo caro juara duo tu, Buya? Keperluan anak yatim, biaya sekolahnyo, bayo, bowenyo sodion. Itu juara duo tu, Bapak dan Ibu. Aku ado anak yatim keliling umah awak tu, tengok bowe tu weh. Biaya sekolahnyo tolong. Atu ha tu, juara duo tu. Itu tu kan dicedek Nabi isuak di akhirat. Tongkau anak yatim kini, Ustaz, Buya. Payahnyo, Bui, nyamanyang kalang wak, eh. Ko banyak tu, Pak, tajadi di masyarakat ko, tongkau nyinyo. Iyo ndak? Den sabuin kali di siko Pulau Torop. Jankan anak yatim nan ndak ado ayah leh. Anak awak je, ado yah, ado mak lah tongkau ko mah. Kono lah nan ndak ado ayah leh. Wajar je anak yatim ko tongkaunyo. Bai je lah. Jan bacito lah, kok alasan ndak mambai je ko nyo. Tongkau, tongkau jojok nengok eh nyo. Sana awak je ado, nak awak ado, ya mah, nak awak mah lah tongkau je ko mah. Banyak urang nan cini tu di kampuang tu. Maso dek kikik je banyak tu cito leh. Mambui polo anak yatim tu, Pak, koton samo mambui polo anak awak tu. Cuno ujan pahalo eh, kalau musok ka polo anak yatim ko. Cuno ujan. Sabanyak apo buek anak yatim tu ateh kapalonyo, sabanyak tu dibari Allah Taala pahalo. Musok kapalo anak yatim ko. Manyantuni usok sudah tu. Kalau anak awak kan cini tu no. Banyak-banyak lewat anak yatim ka umah awak, depan umah awak, imbau dulu. Apo nan bisa dibai, bai. Ado sanjai dari Sumbar, bai. Ado mitoa buah-buah, ambiak, bai. Apo makanan bisa dibai, bai. Lai bapiti, bai. Alun tantu anak yatim kan lalu tawi di umah awak suak leh. Banyak anak yatim dusun ko? Banyak. Waktu itu banyak amak baru apak ampek ni. Berarti memang banyak nan maninggal apak-apak kampuang ko. Hati-hatilah apak ko. Banyak amak-amak ampek ndak sasuai jumlah ado apak-apak. Berarti banyak amak-amak ko nan ndak bakawan ko leh. Golak amak. Itu lah elok baso den, Mak. Kalau den sobik jomblo, tasingguang amak mereka. Lah. Terakhir, Bapak Ibu, ompek. Nyo lapan sodo. Ompek nan den sompen. Nan ompek ko tahun isuak baliak Bapak dan Ibu. Den ansu-ansu kan itu ya. Kaji ko bialah saketek, tapi sakik ati nangau, Bapak dan Ibu. Podo lapan kaji ko muta-muta lo wak sudah tu. Rancak nan ketek-ketek dulu. Lah, nan pertamo tadi taat kepada Allah dan Rasulul. Ha, amalan jumpa dengan Nabi. Nan kaduo mencintai, nan katigo anak yatim. Nan kaompek, "Man ala jariyataini." Siapa yang memelihara dua anak gadis, baduo anak padusi dibolo eh. Hatta tudrika, sampai anak dia tadi menikah, dewasa menikah, Pak. Ana wa huwa, aku dan dia seperti ini di dalam surga. Siapo mambolo anak padusi dengan elok sampai menikah, jaminannyo bersama Nabi dalam surga, Bapak dan Ibu. Apo dah anak padusi, Ustaz? Anak padusi payah bolo. Duo syaratnyo, iyo. Kalau ciek bapo caro, ciek insya Allah buliah jo, Mak. Dijalan dek ulama hadis ko. Kalau nan ndak ado, apa dia pandai lah, Pak, ngarati lah. Ndak ka den aja lah, Pak, dulu. Baliak di siko bondiong beko kan dia tu. Ndak kan dapek nampak mambuek kaji buya tadi ko doh kau ya. Kalau kan siko tahu je tu ndak dapek ko doh. Apo mukasuik abang ni? Ngarati lah ya. Jantan so do nak awak mak kan itu. Ha. Pandai-pandai lah, Pak. Tukau ndak. Tambah. Kalau tukau ndak ado, Pak. Ilang ciek tibo ciek tu rugi wak tu. Ha. Tambah. Ndak tukau tu tambah. Kalau tukau tekor jo wak bori. Jan-jan rancak lah nan lamo lagi kan itu. Ha? Lah, itulah ngakunyo tu, Pak. Apo di sini tu, Buya? Ustaz, anak padusi mak pitonah go. Anak padusi go, mohon maaf cakap, ya, sasaran aib go. Makonyo anak padusi ndak samo susah mambolo dengan anak laki-laki doh. Anak laki-laki, maaf cakap, Pak, ye. Bolin je hawai tenju, lopeh je lah sudah tu ka mano nyinyo tu leh. Aman wak tu. Nak loloknyo depan TV, nak loloknyo di papangguang, nak loloknyo gok di musola, nak loloknyo ka mano nyinyo non makawan. Ndak masalah tu doh. Tapi anak padusi ndak bisa tu doh. Lopeh lah anak padusi lolok depan TV leh. Ndak basuo pagi isuak doh. Hah. Iyo ndak? Bisa lopeh anak padusi lolok di lapau-lapau? Bisa doh. Alun kainnyo leh, jilbab nak dibali, alun gamisnyo nak disadion leh. Makonyo mambolo anak padusi, jaminannya berjumpa dengan Nabi dalam surga seperti jari telunjuk dan jari tengah. Dek apo? Mambolo anak padusi ko bowek sayangnyo pitonah. Oi, kok sempat tajadi nan ndak elok di anak awak, Mak? Padusi anak awak. Mano awak labiah malu kalau anak awak laki-laki atau padusi? Malu kalau padusi nan di awak, Pak. Tu tondo padusi ko, dibolo lek elok. Jago lek elok, kuliah ka pokan telpon ti ongok. Kok lopeh yo anak-anak tu telpon-telpon tu. Paralu jongok sasekali ka pokan tu. Mak ko tenelok ko jono ang di pokan tu. Silau sasekali anak awak tu ka pokan. Iyo kan? Ha, telpon tau e. Padusi ko isau awak e. Ha, kosan ke kaji malam ko. Mambolo anak padusi berjumpa dengan Rasulullah dalam surga, Bapak dan Ibu. Makonyo padusi dijago lek elok. Eloknyo keturunan tu di laki-laki, kunci ko di padusi. Mak, eloknyo keturunan tu kunci di kami laki-laki atau di amak padusi? Padusi. Mako mambolo anak padusi ko elok keturunan awak, insyaallah. Elok anak ko ndak di kami kunci doh, di amak kunci. Bialah kami ko, Mak, mon cakapnyo Mak ko, oh, bibit kawe awaknyo, Pak. Tapi lahannyo ancak. Ko lahan ko dalam Al-Quran sabuik Allah Ta'ala. "Wal baladut thayyib." Tanah yang elok, lahan yang elok, bialah bibit-bibit biaso, suburnyo situ tu. Tapi kalau lahannyo lah tandus, onggak bibit nomor satu dionton koken, ndak babuah doh. Kunci di lahan diam. Mako perempuan ko Allah bahasakan dalam Al-Quran, lahan. Tumbuh tanaman yang subur karena lahannya subur, Bapak dan Ibu. Elok anak dia ndak di kami kunci, di amak kunci. Kalau penduto amak, penduto anak tu suok tu. Kami ko ketek dapek sifat kami inyo. Tu tu mako sojak nganduang dibolo puangai. Sojak nganduang disuruah dek agamo mambolo puangai ko le. Ndak sojak nganduang doh, sojak moncai bini le, Pak. Jan dicai sembarang-sembarang juo. Ha, iyo bini padusi, dia jan cai padusi. Ditengok le elok. Makonyo ado jo nan baagamo deh, baagamo cai dalunyo Nabi. Ndak kayo dulu kan di kojau doh. Ko ndak doh. Bujang-bujang kini tidak lambek babini ko. Nyo ndak agamo dicai dulu, ado kebun sawit mintuo nan ditengok dulu eh. Takuik ndak makan lah babini. Banyak anak bujang kini ndak bini-bini doh, takuik pai makan anak gadih urang. Ndak kayo mintuo tu ndak amuah doh, calon mintuonyo tu. Banyak doh tu, tidak banyak kini anak bujang kini lambek bini. Banyak kampuang ko. Nyo ndak lai pai malam guru tu, payah awak. Suang bawa duo ko mah nyo, Mak. Banyak kampuang ko lai. Nah, sudah nang ceramah ko, jan takuik lo babini lai. Miskin wak dikoyon Allah Taala, insyaallah. Amin. Asal lai ndak panyogan wak, paluluan jai tu wak, lai omo manggayek. Sancaciangnyo ndak batangan, ndak bakaki, ndak bamato doh, dibai soki dek Allah Taala. Awak bakaki, batangan, bamato, badayo, takuik lo ndak makan lai. Ujan lai Buya, payah kini motong. Odon ka kampau tanah. Dapek lauak. Ujan lai, lauak dimudiak dek Allah Taala. Sudah sodo di alam ko. Alam ko lah sempurna dek Allah Taala sodo. Lah dapek cai soki ka daek doh, cai ka bawah. Cai ka sungai tanah. Tan pangilau, sodion jalo di rumah, sodion pukek. Ko dek sogan cako, Mak, dak ado dapek opo jo doh. Sogan. Lauak mudiak tu, kalau lah gawa ayu tu leh, mudiak kopiak tu leh. Mudiak bawang tu leh. Singgayek. Nak amu tu, baponek-ponek tu. Nak motong suagi tu, pokok kolu dari umah pagi, cai can, mano urang ami duduak. Jan-jan ado situ calon bupati kan iyo tu. Ado can lai ko kan iyo. Pisang baleho ko nyo, lah badopak lo wak ketek. Lah amu ngaik ado can. Ha. Pokok bangkek dari umah pagi tu. Iyo kan? Ha. Jan takuik bini lai, bini je lah. Pokok jan bazina. Kuncinyo jago kehormatan. Jan maleh bakojo, insyaallah. Kayo ndak ado nan kayo bujang tu, Pak. Urang kayo ko ato-ato setelah menikah. Kalau ado urang bujang kayo, ndak inyo nan kayo tu doh. Haroto iyo putau tu. Iyo kan? Ha. Nan mudo-mudo tu manuang je nampak dari nampak itu. Ndak ustaz nyinggung kalian ko. Can kami tuo-tuo ko nak manambah je so. Ko kalian lo nan tamanuang nak ceramah. Lah, insyaallah Bapak dan Ibu, kita betul-betul menjadi orang-orang yang mencintai Nabi Muhammad, dan insyaallah kita bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam surga nanti. Amin ya rabbal. Terima kasih Bapak dan Ibu, sebetulnyo ceramah tu ambo nak lamo-lamo, tapi biarlah sadek tu kaji tu, ndak apo jo. Kalau lai makan ambo tadi, ambo sompen sodo tu, Bapak. Tapi dek ndak ambo makan tadi tu. Antu kain panjang lipek duo je nyo, Pak. Lapan cako kan ambo sompen, ompek jadi ambo sompen. Tapi ndak apo jo tu doh. Kaji nan ompek tu lah cukuik doh, Bapak dan Ibu. Lah lome wak suonok tu. Pakai je nomor satu tu, ah. Alah, malaman wak tu. Taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah. Selamat wak di dunia, berjumpa dengan Nabi nanti dalam surga. Amin ya rabbal. Terima kasih. Mohon maaf segala kekurangan dan kesilapan. Kalau ada bahasa nan ndak berkenan, tutur kato menyinggung, kami mohon dimaafkan. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.